Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim syahrul ramadhanal ladzi unzila fihil Qur'an al-ayah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad ja'akum syahrul ramadhan syahrun mubarakun al-hadis. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita maklum bahwa Ramadan adalah bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia. Demikian firman Allah di dalam surat Al-Baqarah ayat 185. Kehadirannya merupakan momentum tahunan untuk transformasi, melakukan perubahan ruhaniah dan peningkatan kualitas diri. Namun realitas di masyarakat kita seringkali menunjukkan bahwa Ramadan datang dan pergi silih berganti tanpa meninggalkan perubahan signifikan dalam diri. Hal ini antara lain disebabkan kurangnya persiapan yang matang. Karena itulah Rasulullah dan para salafus sholih dikenal melakukan persiapan intensif jauh sebelum Ramadan tiba, baik dalam aspek ilmu maupun aspek rohani. Nah, kita awali kajian ini dengan tahap awal, yaitu persiapan ilmiah. Pertama, tentu yang harus didahulukan adalah memahami hukum syariat dan fikih saum. Salah satu rujukan yang paling populer yaitu firman Allah dalam surat Al-Baqarah 183, karena seakan-akan ayat ini menjadi primadona di Ramadan. Asa teu afdol lamun Ramadan teu maca Al-Baqarah 83 ayat kutiba gitu. Siga asa can usum mun di luar Ramadan maca ayat ieu gitu. Ayat kutiba. Nah, saya tidak akan bacakan teks Arabnya dan terjemah karena saya yakin ayat ini sudah terlalu akrab bagi orang Katapang. Komo ibu-ibu mah dah hafalan ge 34 juz. Nah, tapi poin intinya seperti yang dinyatakan oleh Imam Ibnu Katsir, kurang lebih terjemahnya begini Bapak Ibu. Ayat ini menunjukkan kewajiban saum Ramadan dan hikmahnya adalah untuk mencapai ketakwaan, yaitu dengan meninggalkan syahwat dan kebiasaan buruk yang dilarang Allah. Contoh persiapan ilmiah menyambut Ramadan, beberapa aspek yang penting untuk dipelajari berkenaan dengan syarat dan rukun saum, termasuk mengetahui pembatal saum. Punten pisan Bapak Ibu, kita semua sudah memahami ilmu bahwa pembatal saum makan, minum, dan jima di siang hari. Tapi tidak sedikit orang yang tamat saum tapi saumna ruksa. Urang enak contoh, tapi di Katapang mah teu aya.
Kan ari saum dari makan minum mah aya maghribna. Tapi saum tina ngomongkeun batur, saum tina ngagibah, saum tina ambek pan teu aya maghribna. Begitu pas bulan Ramadan beurang teh ambek da budak pi kasebeleun. Begitu rek ngambek sadar keur saum geus ya ku aing geus tarawih. Keur siang mah Pak ngarasa ibadah. Nepi ka bade ngomongkeun batur wae. Keur saum ketos tarawih we. Tapi begitu wengi mah Pak nepi ka uplek we deui kitu. Jadi dalam filosofi sederhana, dari pagi dirajut, benang itu menjadi kain, pas maghrib diudar deui. You know udar, sorry bang itu bahasa Jerman. Jadi pagi dianyam, geus jadi dibongkar deui. Gara-gara naon? Perkara-perkara yang meruksak saum. Makanya kata Nabi, seperti yang beliau nasihatkan kepada Jabir bin Abdullah, ida sumta falyasum sam'uka. Lamun saum, sertakan saum pula pendengaranmu, wa basaruka, penglihatanmu dan lisanmu. Sebab nahan lapar mah berhasil, tapi nahan dari bicara kotor, perkara yang dilarang Allah, maka tidak sedikit yang gagal. Teta contoh membicarakan syarat dan rukun saum. Jadi sekali deui Bapak Ibu, itulah pentingnya persiapan ilmiah. Da ngabatalkeun saum nu sifatna tadi mah tos biasa, tapi sok aya nu tara karasa. Begitu juga perkara yang berhubungan dengan sunnah-sunnah saum, seperti mempercepat berbuka, mengakhirkan sahur, dan berkenaan dengan doa berbuka saum. Sudah. Kemudian yang tak kalah penting, misalkan ilmu tentang qada, fidyah, dan kafaroh. Punten Bapak Ibu, ari fidyah mah kabatas ku waktu, tapi qada, sorry bro, tidak ada pemutihan. 3 tahun yang lalu can qada, henteu hapus pedah ganti tahun, hutang we. Jadi faidatum min ayamin ukhor, selama hayat di kandung badan, selama itu pula waktu qada tetap ada. Duh Ustaz, paning barudak teh tunji satahun hiji, henteu saum lantaran hamil. Geus hamil teh saum deui lantaran nyusuan. Tahun hareupna hamil deui gitu kan. Tapi kata kahitung tetiasa lunas, tetiasa hapus hutang we. Benten sareng fidyah. Fidyah mah ditakdirkeun kedah mayar di Idul Fitri, ditakdirkeun teu boga keur mayarna beres. Tetiasa Bapak Ibu mayar fidyah ayeuna nu taun kamari. Haseum bulukan tidak berlaku eta mah. Jadi fidyah tidak boleh diakumulasi sekian tahun kakara dibayarkan. Ari qada mah terus berlangsung. Nah itu contoh aspek ilmiah yang harus dipelajari. Oleh karena itulah maka Imam An-Nawawi mewakili para ulama, misalkan di dalam kitab Al-Majmu' Syarah Al-Muhadzab menekankan wajib bagi setiap muslim mempelajari hukum-hukum saum yang berkenaan dengan kewajibannya. Itu aspek yang pertama. Aspek yang kedua yang tak kalah penting, persiapan kesehatan jasmani. Karena bade kuat kumaha saum lamun geringan gitu. Muhun aya rukhsah bagi yang sakit.
tapi kanikmatan beda. Contoh, urang teh gering menang buka, tapi begitu ngong adan mah anger we asal lebat. Nya, Bu, halo, sekali deui. Urang teh boleh buka da keur head, boleh buka da keur gering, tapi begitu maghrib mah anger kabita. Nah maka bade nikmat kumaha komo taraweh. Paning di katapan mah Bu, 11 rakaat teh sarakaat sajud maca Quran. Kumaha rek husuk salat tarawehna lamun urangna teu sehat. Maka tak kalah penting selain aspek ilmiah, aspek sehat. Hal ini didapat dari isyarat Nabi tasaharu, fa inna fis sahuri barokah. Bersahurlah karena dalam sahur terdapat berkah. Namun di antara bentuk berkahnya, para ulama memberikan penjelasan, terutama di abad modern, seperti yang dinyatakan oleh Dr. Abdul Razak Al-Kailani dalam kitab Asyam Wasihah, bahwa sahur memiliki manfaat medis, misalnya menjaga stabilitas gula darah dan mencegah dehidrasi. Tak gitu Pak? Matak sing sumangat sahur teh bukan semata-mata dalam konteks tadi sunnah, ternyata bagian dari persiapan kesehatan harian selama bulan Ramadan. Karena dengan sahur gula darah akan stabil, dehidrasi bisa terhindar. Maka beberapa catatan dari para ahli persiapan kesehatan sebelum Ramadan, seperti pemeriksaan kesehatan bagi yang memiliki penyakit kronis, sok rumasa Bu. Lamun sumping Ramadan teh sok ngadak-ngadak mag, you know mah ti ayeuna lalando. Susuganan weh tiap tahun tara tamat wae Ramadan teh dak mah. Atau mudah-mudahan we tahun emah yang sehat parios ka dokter lu masa gering mah. Kapa dokter teh, dok sarusad amin penting sehat teh. Ibu geus mang tahun-tahun tara hatam lantaran mah wae. Kumaha carana supaya tahun ayeuna si emah gitu. Si emah pre, you know pre. Senang eureun heula sok pangnyehatkeun abdi lantaran karaos nikmat ibadah Ramadan, ibadah saum teh ta contoh Pak. Siga ibu ka bapa Bu, lamun Ramadan sok ngadak-ngadak kanker kantong kering gitu. Gering kanker kantong kering, cek ke dokter gitu. Kemudian penyesuaian pola makan dan tidur sebelum Ramadan. Olahraga ringan untuk meningkatkan stamina. Itu teh bagian tina naon Bu, wujud ibadah dalam kerangka lancarna ibadah Ramadan dengan persiapan kesehatan. Nah itulah Bapak Ibu kurang lebih aspek ilmiah dan jasmaniah yang berkenaan dengan anjuran persiapan sebelum Ramadan. Tapi tak kalah penting berkenaan dengan persiapan spiritual atau ruhaniyah. Yang pertama selalu ditekankan oleh ulama merujuk pada petunjuk Quran Sunnah, yaitu taubatan nasuha sebelum Ramadan, karena tobat kunci diterimanya amal. Jadi entong kieu Pak, engke Idul Fitri minta hampura gitu. Justru bebersih teh sameme. Seperti yang diingatkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, bulan Ramadan adalah bulan penyucian jiwa,
Bagaimana mungkin seseorang akan menyucikan jiwanya di bulan Ramadan jika jiwanya belum suci dari dosa? Maka taubatan nasuha sebelum Ramadan adalah kunci diterimanya amal. Punten Bu, ieu mah bahan tapakur. Paingan Ramadan mah tamat wae. Tapi beres Ramadan teh aya perubahan. Memeh Ramadan kebeluk tara ibadah. Di Ramadan kebeluk da arosanana naon saum. Kapan nu sare saum mah gitu. Lantaran abdol cenah nu saum sare mah begitu tos tadi Bu sahur lewat sholat subuh, lewat sholat lohor, hudang-hudang jam 5 menit pondok cenah saum teh nikmat jol maghrib begitu teh. Jadi taya perubahan si horeng memang dosana teu bersih. Sebab disangkana Ramadan teh pembersih dosa, padahal samemeh Ramadan bersihan. Sebab sebelum bersih maka si amal di bulan Ramadan teh kahalangan gitu. Teu nyurup, teu netes, teu ngecelah. Sudah? Kemudian yang tak kalah penting meningkatkan ibadah di bulan Sya'ban. Seperti yang dinasihatkan oleh para ulama. Misalnya Imam Ibnu Rajab Al-Hanbali dalam kitabnya Lataif Al-Ma'arif, beliau menyatakan orang yang bijak adalah orang yang mempersiapkan diri sebelum masuk ke medan ibadah. Maka para generasi salaf biasa meningkatkan ibadah di bulan Sya'ban sebagai pemanasan ruhani untuk Ramadan. Cek bahasa barudak katapang mah warming up. Begitu saum teh teu soak, begitu taraweh teh teu sok. Lantaran tos dikondisikeun heula minimal di bulan Sya'ban. Matak jol mau nyari angen, biasanya kan tantangan berat ya hari pertama. Apa bu tantanganna? Kapan keur nu saum mah oli ge siga sirop, cucunguk wae siga korma gitu. Kapan jol soak si beuteung teh bu? Nyari nafsu gitu bu, tinggal ibu. Memeh maghrib, bu, naon kolak, sop buah. Bala-bala. Naon deui Bu? Tuh, begitu geus kabeh bingung. Mana heula tungtungna kabeh kamerekaan teu tarawih teh gitu. Ongkoh rek ibadah urang teh Ramadan teh Bu gitu. Teu aja Bu. Jadi tidak ada persiapan langsung sok. Nah, oleh karena itulah maka Nabi memperbanyak ibadah saum sunnah di bulan Sya'ban. Seperti yang dinyatakan oleh Aisyah, Nabi saum pada bulan Sya'ban sepenuhnya kecuali sedikit yang tidak saum. Maka keterangan ini menunjukkan Nabi saum pada sebagian besar hari di bulan Sya'ban. Saum nama sanes saum khusus bulan Sya'ban. Saum-saum sunat biasa lebih digemarkan di bulan Sya'ban. Contoh Bu, ari sabulan Senin Kemis jumlahna sabaraha gitu. 8 kali. Lamun tadi sabulan teh 30 dikurang 8 sesana sabaraha? Halo. Sabaraha? Asli dua-dua ya. Tong dikorupsi. Dua-dua kan? Dikurangi saum Daud. Sehari saum, sehari buka. Berarti ambil we setengahna, dua-dua dicanak 50%. 11. Dikurangi ayamul bid. 3 hari, 13, 14, 15, 11 dikurangi 3. 8. Jadi sesana teh ngan 8 nu teu aya saum.
Tah Nabi teh kitu diantawis. Nu biasana Nabi teh sok ngantunkeun. Lamun teu Nabi masih gatara saum. Upami saum siga tara buka, tapi di bulan Sya'ban mah hampir sadaya saum sunatna dilakonna. Maka sahabat naros seperti saha Usamah bin Zaid. Nabi asa jarang cenah Nabi saum remen kajaba di bulan Sya'ban. Cek Nabi teh ieu teh bulan nu sok kapopohokeun. Naon sebab jalmi fokusna jual ka Ramadan. Mana buktina ibu kantos kieu balanja kanggo naon bulan Sya'ban tara ibu ngopor gitu keur naon munggahan tara aya munggahan Sya'ban. Jadi ada perhatian terhadap Rajab jual ka Ramadan sok kaliwat. Jadi bulan Sya'ban teh sok diapi lainkeun. Sorry bro. Naon tidak jadi tujuan padahal moal ngaliwat moal nepi ka Ramadan tanpa ngaliwat Sya'ban. Nah gitu diantawisna mempersiapkan dengan memperbanyak ibadah di bulan Sya'ban. Hikmahnya masa persiapan. Begitu masuk di medan pertarungan sudah terkondisikan. Sudah terakhir asli karena jam 8:30. Yang tak kalah penting menyambut kedatangan Ramadan dengan gembira. Para ahli hadis dan ahli fikih menjelaskan bahwa termasuk bagian dari sunnah menyambut kedatangan Ramadan dengan ungkapan kegembiraan. Hal ini didasarkan pada hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang menunjukkan bahwa beliau selalu memberikan kabar gembira kepada para sahabat ketika Ramadan akan tiba. Di antaranya Nabi bersabda, "Qad ja'akum syahrul Ramadan." Telah datang kepada kalian bulan Ramadan. Syahrun mubarakun, bulan yang penuh berkah. Dalam redaksi lain, ayuhannas qad adlakum syahrun adimun. Wahai manusia, kalian telah dinaungi oleh bulan agung. Syahrun mubarakun, bulan yang penuh berkah. Syahrun fihi lailatun khairun min alfi syahr, bulan yang di dalamnya terdapat satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Prakteknya Bapak Ibu, mana ka Bapak, ka Ibu da Ibu paling terbu, Ibu araya halo. Nah lalu saruang taca. Kan ada tacan Ramadan ya. Bu. Salami Nabi di Mekah, 13 tahun. Nabi teh 13 kali ngalaman Ramadan. Tapi belum pernah Nabi memproklamirkan Ramadan teh bulan agung. Belum pernah Nabi menyatakan Ramadan itu sebagai bulan yang penuh berkah. Padahal Ramadan aya. Maka proklamasi Ramadan bulan agung, bulan penuh berkah baru dimulai ketika di Madinah. Tahun kedua. Naon bu nu ngabedakeun Ramadan Mekah jeung Ramadan Madinah? Turunna wahyu Al-Baqarah 183 184. Maka lamun bade Ramadan waktu asar Nabi menyampaikan khutbah. Nu cek urang khutbah targhib Ramadan. Jadi begitu beres salat asar bu, biasa nama bubar. Tapi upami badai Ramadan mah Nabi teh miwarang sahabat pangwaka bubar. Ngadugikeun naon kabar gembira di antara yang Nabi sampaikan teh nu ieu bu, qad ja'akum syahrul Ramadan. Ye rek datang ka aranjeun bulan agung kitu bu.
Nah, sehubungan dengan kabar gembira dari Nabi tentang kehadiran para Ramadan, hadirnya bulan Ramadan, para ulama telah memberikan penjelasan, antara lain seperti yang disampaikan oleh Imam Ibnu Rajab kembali dalam kitabnya manganan kadeta barudak di Katapan senaboga kitab ieu luar biasa bu, kitab Lataif Al-Ma'arif. Lamun diringkes mah kieu bu eusina teh. Saur Imam Ibnu Rajab, hadis ini adalah dasar dalam memberikan ucapan selamat. Bahasana mangga bade wilujeng saum. Ahlan wa sahlan. Marhaban bi Ramadan boleh. Kitu teh bu. Jadi ku Nabi maparin gambaran ye sumping Ramadan. Aranjeun tadi ditang tayungan ku Ramadan. Tah ieu teh dalil memberikan kabar gembira datangnya Ramadan dibolehkan. Wilujengnya wilujeng saum. Atawa pas maghrib wilujeng boboran saum. Nu ulah mah Pak Idul Fitrina acan jeung takobalalah peuting keneh. Da malum dina mensos Pak. Isuk bisi riweus gitu. Padahal acan salat Idul Fitrina oge teu kuat atau hayang ngaser di Instagram jeung Facebook gitu Pak. Padahal acan geus beres nembe gitu tina hadisna teh bakat ku teu kuat gitu naon. Selamat berketupat ria gitu padahal acan isuk. Tak gitu Pak. Nah, selanjutnya menurut para ulama, hadis ini menunjukkan bahwa menyambut Ramadan dengan kegembiraan adalah bagian dari ajaran Islam. Ungkapan seperti marhaban ya Ramadan adalah salah satu bentuk perwujudan dari kegembiraan tersebut. Sudah Bu? Nah, maka beliau memberikan contoh kalimat. Jadi Bu, memberikan contoh kalimat rasa gembira tepung jeung Ramadan. Beliau menyatakan begini Bu. Syahrul Ramadan syahrun azimun, syahrun mubarakun, syahrun ja'alallah siyamahu paridatan wa qiyama lailihi tatawuan. Pamarhaban bisyahri ta'at wal qurubat. Bulan Ramadan adalah bulan yang agung, bulan yang penuh berkah, bulan yang Allah jadikan saum di dalamnya sebagai kewajiban dan qiyamul Ramadan atau qiyamul lail sebagai ibadah sunnah. Maka selamat datang kepada bulan ketaatan dan bulan taqarrub kepada Allah. Sudah Bu? Dah. Yang tak kalah penting, inilah yang terus Bu simkuring oge tapakur. Maka yang tidak kalah penting Bu, ada tradisi generasi salaf solih, sahabat tabiin. Naon Bu? Punya kebiasaan sebelum Ramadan ngadoa nage genep bulan. Jadi ngadoa Bu tiap waktu pamugi ditepungkeun jeung bulan Ramadan. Semoga diberikan kekuatan, kemudahan selama Ramadan. Dan 6 bulan setelah Ramadan ngadoa deui tuluy-tuluy ya. Tatarip nu leungit trip. Halo. Nu tadi mah biasa cek sim kuring bab persiapan ilmiah. Nu ieu mah luar biasa. Justru kebanyakan sahabat tabi'in teh genep bulan Pak persiapan oge. Genep bulan samemeh, genep bulan saatos. Maka kieu bahasana Pak. Kanu yad'unallaha sitata ashurin an yuballighum Ramadan. Mereka para salafus sholih berdoa kepada Allah selama 6 bulan agar dipertemukan dengan bulan Ramadan.
Summa yad'unahu sitata asyurin an yataqabbala minhum. Beres Ramadan terus ngadoa naon sieun teu katarima ibadah nu kamari. Nya Ramadan mah tamat, tapi amal ibadahna kosong di hadapan Allah. Halo? Bagaimana minta bab ieu? Pasti nu ieu mah paling jarang. Sebab urang mah begitu tamat teh sakapeung jadi merasa puas dan agul asa geus tercapai. Makanya sekali deui betapa banyak yang tamat saum tidak ada perubahan. Jangan-jangan itu tanda amalnya tidak diterima. Siap Bu? Halo? Siap naon? Genep bulan telah. Urang mah gerak ongkoh hayang bernilai Ramadan, persiapan awe ngadadak injury time sadendet. Begitu isu ke Ramadan kakara rusuhan urang mah persiapan ongkoh yang diterima. Nah, maka ini menunjukkan perhatian besar mereka terhadap bulan Ramadan. Nyawe Pak, aya nilai leuwih Ramadan. Maka mensikapi nage leuwih gitu. Batan bulan-bulan yang lain. Urang hendak contoh, tapi dia kata apa? Ibu, dupi ibu sono ka Ramadan? Kurang tarik. Bapak ibu sono ka bulan Ramadan? Aslinya? Asli. Ongkoh urang teh tadi merindukan Ramadan, tapi karek ge 3 poe jonaros ira Idul Fitri kira coba. So kenapa sekali deui ibu, sekali deui. Pan urang teh hayang tepang jeung Ramadan. Karek oge 3 poe jodanyakeun iraha lebaran. Cek Ramadan, andai kata Ramadan itu seorang cowok, Ramadan akan menyatakan emang gua cowok apakah gitu kan. Seakan-akan datang dan pergi tiada diharapkan. Jadi naon Bu? Sonona sono naon? Sono imitasi. Mana buktinya? Gini kan begitu Idul Fitri, wah asa bebas gitu. Berarti asa nyiksa Ramadan. Halo. Cek Ramadan teh, awas ya tahun hareup moal datang deui. Dan buktinya kamari ge ongko dirindukan tapi ditah indit. Banyak. Tah bedana para sahabat tabiin teh bakat ku hoyong tepangna teh 6 bulan persiapan. 6 bulan saatasna tidak terlena bisi asa sombong, asa geus cumpon sudah mencapai kumaha lamun di hadapan Allah kosong. Maka terus-terusan berdoa agar ibadahnya diterima. Akhirnya Bapak Ibu, dari tradisi para tabiin, sahabat dan tabiin berkenaan dengan persiapan, maka kita mendapatkan ilmu dan pelajaran yang demikian besar. Yang pertama, kecintaan dan kerinduan mereka terhadap bulan Ramadan. Bu, Pak, ari dina sasih Sa'ban aya maghrib aya. Tapi nanti diudag. Kapan bulan Ramadan mah Bu, lamun jalmi ngabuburit bring ka ditu bring ka dieu neangan naon? Neangan maghrib. Itu kenyataan yang tidak akan pernah didapatkan di luar Ramadan. Di luar Ramadan mah hare-hare. Contoh Bu, begitu jadi primadonanya maghrib, sampai ibu wae nonton TV, pindah channel, neangan nu panggancangna. Di radio, lilah keneh gitu. Tapi lamun subuh, neangan anu panglilana atau panglambatna, duh gancang teuing jol subuh. Moal aya sikap ke di luar Ramadan. Maka di bulan Ramadan maghrib menjadi selalu primadona. Bu tah kanikmatan eta teh moal aya di luar Ramadan. Mana buktina ayeuna maghrib biasa. Nah, jadi itulah sekali lagi kecintaan dan karena naon Bu? Karena iman.
Sok Bu. Ayeuna nuang kolek, engke nuang kolek nu ngabedakeun naon? Sarua cau tapi suasana. Ayeuna nuang al bala-balau, engke nuang bala-bala jeung kerupuk banjur. Duanana sarua tapi suasana. Maka itulah halawatal iman. Kenikmatan ruhani, kenikmatan rasa keimanan. Maka sahur Nabi, cigana lamun menang Ramadan sepanjang hayat, bakat ku nikmatna Ramadan kahayang masa umur hirup teh bulan Ramadan we tong aya Syaban. Naon Bu? Sahur unggal waktu saumur-umur. Maghrib kenikmatan Bu saumur-umur lamun menang gitu Bu. Bakat ku naon? Aya nilai. Karena apa? Iman. Mata keur tara ibadah mah naon raosna Ramadan Bu? Halo. Nya geura contoh ke contoh Bu. Ongkoh cenah tadi sahur Nabi teh lamun Ramadan sumping, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setan dicangcang. Jadi selama Ramadan kabayang setan teh bararagang dan dirantaian ke non aktif gitu, tidak menerima panggilan. Tapi nah kejahatan di Ramadan sakapun beuki loba. Sok taroskeun ke Kapolsek. Nah kejahatan di Ramadan malah beuki ningkat. Padahal cek Nabi dicangcang. Berarti kerja leminu teu ibadah mah teu aya nilai Ramadan. Cek setan teh amit-amit nyalahkeun di dieu sirik di dinya setan gitu Bu. Jadi teu aya ngaruh gitu Pak. Bade Saban, bade sapa Ramadan lempeng we. Di luar Ramadan hari-hari. Asup Ramadan lempeng. Beres Ramadan sarua hari-hari teu aya nilai. Justru kenikmatan itu karena kesadaran iman. Disebatna daulatul iman. Iman bertahta dalam diri insan karasa nikmat. Sudah Bu? Nah kemudian pelajaran yang kedua berkaitan dengan kekhawatiran terhadap penerimaan amal. Setelah Ramadan berlalu, para sahabat tabi'in tidak merasa puas hanya dengan melaksanakan ibadah, tetapi mereka juga berdoa selama 6 bulan agar amal ibadah mereka diterima oleh Allah. Maka hal ini menunjukkan kerendahan hati, tawadu, ketawaduan mereka di hadapan Allah. Mereka tidak merasa yakin bahwa amal mereka pasti diterima, padahal mereka telah berusaha sekeras tenaga. Nu cek urang mah meureun pantes arajeunna henteu. Justru cek anjeunna mah anger bisi kurang. Ari urang mah tara kitu, nah tara kitu. Dan memang tara serius. Siga kieu Ramadan ditingkatkeun teh tina naik. Nu asalna ningkat ditingkatkeun. Ari urang mah lain naik. Nah, kapan asalna ge handap gitu. Mana apa contohnya di akhir? Itu yang sok disebut babak final. Gogodana naon Bu? Halo, saminggu awal mah rada husu. Di tengah kaditu. Punten, sahur geus harorea. Bosen karena segala rupa, mih geus, nauk geus gitu, midog geus gitu. Harorea Pak, si fokus tos ngawitan karena bab nu lain. Maka di awal Ramadan mah mesti teh ngadak-ngadak laleutik gitu Bu. Begitu jelang mah masih teh melarde bararadag. Lantaran beralih natos berjubena di pasar, teh di masjid. Halo? Tah Bu, karaos bisa. Mata kurang mah turun naik gitu.
Ari Nabi sahabat mah sadi dinten teh naik di luhur, ditingkatkeun. Maka di akhir Ramadan taraweh nage robah, Bu. Bari mapag Lailatul Qadar. Contoh, Bu, contoh. Malam 21 asar diumumkan. Barang siapa yang mau ikut sholat berjamaah datang, maka sholat tarawehna jam 9. Malam 22 tadi diumumkan masing-masing. Nanti malam 23 asarna diumumkan deh, Ibu. Sholat taraweh berjamaah sampai jam 12. Malam tadi K24 tadi diumumkan. Malam K25 wangina, Bu, ngariung deui salat berjamaah sampai jam seberapa? Jam 2. Beuki bade CF teh Bukit Tinggi. Halo? Tah urang mah leungit. Kitu. Kusim kuring, Bu, dicobian, Bu. Melaksanakan kieu teh, Bu, tarawehna jam 2 Janari. Oke, 11 rakaat. Sarakaat sajud. Wah, Bu, nikmatna luar biasa. Coba ayakeun katapang bubar tah gitu. Bu, ieu mah sim kuring cing teh sono kana tadi murojaah Quran ngahaja, Bu. Nyandak ka Jawa Timur, nyandak budak nu 30 juz santri Ibnu Hajar. Tarawehna jam 2. Bari itikaf. Bu, nikmatna luar biasa. Nikmat naon? Cangkeul tarawih. Cek sim kuring leungit di urang. Sanes alim ngayakeun, yakin begitu diayakeun loba nu protes. Urang mah maca ayat seeutik wae padahal pondok ngan asing asapanya. Tah Bapak Ibu, inilah beberapa contoh seseorang yang dapat meraih kemabruran ibadah dan keutamaan bulan Ramadan. Dilihat dari apa? Seperti apa keseriusan dalam persiapan. Nah, Bapak Ibu, karena lapar jua yang memisahkan kita, akhirnya Amin Muhtar, Amit mundur, Amit mungkur. Inilah penutup dari kajian yang perlu disampaikan. Kurang lebih kesimpulan yang perlu disampaikan. Halaman 40. Dari berbagai penjelasan, tidak berlebihan, sekiranya diambil kesimpulan. Pertama, slide 43. Persiapan menyambut Ramadan harus dilakukan secara komplit, holistik, yaitu mencakup aspek ilmiah, baik berkenaan dengan ilmu fikih maupun ilmu kesehatan, aspek ruhaniah seperti tobat, peningkatan ibadah dan pemurnian niat. Yang kedua, landasan persiapan ini tiada lain harus bersumber dari petunjuk Al-Quran, Al-Hadis, dan praktik generasi terbaik para salaf as-solih. Yang ketiga, keterpaduan antara ilmu dan ruhaniyah akan memaksimalkan pencapaian tujuan saum, yaitu la'allakum tattaqun. Demikian yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan, kesehatan, begitu juga ilmu, agar saat kita dipertemukan dengan bulan Ramadan, kita dalam keadaan sehat walafiat dan bisa memaksimalkan setiap peluang emas agar kita mendapat kemuliaan di hadapan Zat Maha Rahman melalui wasilah ibadah Ramadan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum.